tere , ilusat teisipäeva õhtut , kallid sõbrad , me oleme otse-eetris , on teisipäeva , 10. juuli õhtu , aastanumber on 2018 . mina olen Hannes Võrno ja te vaatate saadet 33 . mul on väga hea meel alustada tänast saadet suure tänutunde ja suure rõõmuga selle eest , et minu saadet on sedavõrd usaldatud , et minu saate tänane saate esimene külaline on inimene , kes on olnud pikka aega põhimõtteliselt meediale selja keeranud , seda sellepärast , et meedia ei ole tema käitumistesse , tema tegemistesse , tema olemistesse just kõige erapooletumalt suhtunud ja sellepärast on mul ääretult hea meel öelda tere tulemast , Jaanika Veski . tere . naine , kellel on ette heidetud praktiliselt kõiki surmapatte alates kõige hullemast , mida ühele naisele saab üleüldse ette heita , ehk et katses mürgitada lapsi , kõige väetimaid  jah , nii on juhtunud . nii on juhtunud , sind on selles kõiges süüdistatud ja sind on süüdistatud selles , et sa oled teinud midagi , mis on vastuolus millega ? Vastuolus inimlikkusega , ma saan aru , et kõik patud , mis mulle ette heideti , et need on erakordsed , et kirjeldamatud tegelikult . me räägime , head inimesed , tänasel õhtul ühest niisugusest asjast , ma nimetan seda just nimelt asjaks ja seda sellepärast , et ühtede jaoks Eesti ühiskonnas ja ka maailmas on see igapäevaseks elus püsimise vahendiks , imerohuks , kui nii võib öelda . teiste jaoks on see absoluutselt ennekuulmatu mingisugune soola puhumise , suure musta äri ja turul ringi kahmamise mingisugune jama ja selle kahe omavahel nii-öelda õigust otsiva pooluse vahel on tänaseks jõutud sinnamaale , et väga selgelt on nii-öelda õukondlik või avalik meedia valinud sellise suuna , kus need nii-öelda imerohu variandi pooldajad on sisuliselt naeruvääristatud ja mutta tambitud , sina , Jaanika , kaasa arvatud nende hulgas . sinu lugu iseenesest ei ole mitte midagi eriskummalist , sinu laps oli väga raskes seisundis ja sa jõudsid faasi , kus minu laps oli , ta jäi eluohtlikult haigeks , et ta oli 8-kuune , kui ta jäi haigeks ja tal täitusid kopsud limaga ja ta ei saanud enam hingata , ta hakkas ära lämbuma . ja 5 kuud siis arstid proovisid teda tervendada , ravida , aga kuna nad ei teadnud , millest see tuleb , siis kõik , mida iganes nad tegid , et see ei andnud tulemusi . et ta viidi siis , et teda elus hoida , ta viidi kunstlikusse koomasse ja tal tehti bronhoskoopiat , et siis toruga mindi jälle , imeti siis need tahked limakorgid välja , et oleks , et ta sai jälle hingama hakata  ja ta oli siis kunstlikusse koomasse viidi 3 korda ja kahel korral tuldi haiglas mulle ütlema , et pange vaim valmis , et ta ilmselt hommikut ei näe enam , et ja mida iganes siis arstid tegid , see kogu aeg progresseerus tegelikult , et need vahed jäid väiksemaks , kus ta enam hingata ei saanud , lämbuma hakkas ja asi oli kogu aeg tõsisem . ja kui ma sain aru , et arstid on nagu kõik juba teinud , noh , 10 kordi kõike proovinud , mis iganes Jaanika, siis nende käes on . ma küsin korraks siia ühe küsimuse vahele . mina , kes ma olen kahe seltskonna inimeste suhtes , ma arvan , surmatunnini väga lugupidav , need on õpetajad ja arstid . Sinu suhe arstidesse on vaatamata sellele loole , mida sa praegu alustasid , tänaseni ikkagi positiivne ? Jaa , arstidesse muidugi , ega nemad polegi milleski süüdi , et nad on osa asju , mida nad on meditsiinikoolis õppinud , et noh , need on , see on jama . aga selle jõuame , et ühesõnaga siis , et erakorralise meditsiini vastu mulle midagi , see on nagu suurepärane , sinna tuleks raha ainult juurde anda , aga ma pärast räägin siis , et mis on meditsiinis viga krooniliste haiguste osas . et aga ühesõnaga , et siis kui meditsiin nagu ütles , et meie noh , tõstsid käed üles , et me ei oska siin nagu enam väga midagi teha , et siis ma lihtsalt otsustasin , et mina ei lase oma lapsele ära surra , ma otsin kasvõi maalt üles selle vahendi , mis teda tervendab . ja siis ma muidugi hästi palju tegin eeltööd , kõiksugused alternatiivravimeetodid ma käisin läbi ja ma surfasin hästi palju siis netis ja ma jõudsin informatsiooni peale , et mingisugune MMS , ma ei tea , mis see on ravinud siin kedagi vähisterveks , kedagi diabeedist terveks , kedagi astmast ja nii edasi , et hästi palju erinevaid haigusi . ma küsin vahele , sinu lapse seisund ja sinu enda meeleseisund sellel hetkel oli selline , et sa olid valmis minema internetist leitud info põhjal sinnamaani välja , et sa olid valmis katsetama , sest et see oli viimane lootus ? loomulikult , et kui arstid ütlevad , et me tõstame käed üles ja meie ei oska , siis sa hakkad uurima , et mida siis on need inimesed teinud , kes on ennast ravinud ilma meditsiinita . meditsiin on
allopaatiline meditsiin , see on väga lühike nähtus , et see on meil noh , 100 aastat , eks ju , eksisteerinud , et enne ju ka inimesed ennast kuidagi tervendasid ometigi . et noh , mina ei viska informatsiooni kõrvale ainult seetõttu , et see ei ole tulnud läbi arstid , eks ju . mul on avatud meel ja mina kuulasin inimeste kogemusi otsa , mida nad . sa leidsid selle MMS-i , see on lühend millest , mis asi see MMS on ? see on lihtsalt pandud hellitusnimi , Miracle Mineral Supplement , et see on siis mineraal või tal on mitu nime , MMS võib tähendada palju asju , et üks on mineraalne , siis mineraalne supplement , siis noh , mis iganes vahend , ütleme , solution on tal ka erinevad nimed . aga sellel... tegelikult see on kloorit lihtsalt , see on naatrium , see on kloorit . ehk et sellest kloritist on saanud see , mida me tegelikult kõik teame , milles ka mina nii-öelda alguses seda kõike seda teemat tutvuma hakates sain aru , et teades , mida Eestis sellest kõigest räägitud on , on see , et tegemist on siis nii-öelda kloorijoojate seltskonnaga . kui ma ütlen hästi labaselt . see on hästi labane tõesti ja see on hästi vale , et sellel midagi klooriga pistmist , et siis võib küsida , et tegelikult MMS segatakse kokku naatriumkloritist ja lauasool on teame , mis asi naatriumkloriid , eks ju . siis võib öelda , et lauasool on kloor , noh , sama loll väide , eks . Et kogu ookean veest järgmisel kohal on , mis sa pakud , mis aine seal on ? Kloor . aga ta on ühendina . et veri on seal on kloor on jällegi esimesel kohal . Jaanika , mis ime sinu lapsega juhtus , kui juhtus ? minu lapsega juhtuski siis see ime , et sellest hetkest , kui ma talle hakkasin MMS-i andma , tal kopsud mulisesid , jälle olid uuesti täitunud limaga . ja ma teadsin , et järgmine etapp on jälle see , kus ta lämbub  ja ma hakkasin talle andma MMS-i tilkasid siis ja juhtus see , et 4. päeval ja lisaks andsin veel ajurveeda vürtsirohtu , mille ma ise kokku segasin ja 4. päeval oli tal kopsus vaikus ja ma tormasin arsti juurde , ma kartsin , et see on tihkeks muutunud ja nüüd on uut bronhoskoopiat vaja , tegi uuringud ära , ütles , et teie laps on täiesti terve , kops on täiesti puhas , seal ei ole mitte midagi . ja ta lihtsalt ei suutnud uskuda , et selline asi on juhtunud 4 päevaga , kui meditsiin ei olnud andnud tulemust 5 kuuga  olid sa valmis selleks ka , et arstid ütlevad , et mida te talle andnud olete , et see laps on ju praeguseks hetkeks ära mürgitatud , et mingit , kui ta oleks läinud fataalselt see asi ? Ma teadsin , et see ei saa minna fataalselt , sellepärast et eelnevalt ma tegin tegelikult enda peal katseid , ma tegin elava verepildi vaatlust . Ja naine , kes seda tegi , ta ütles , et see on uskumatu , et veri enne ja veri pärast seda , näidest nagu kahe erineva inimese veri , ta näitas mulle , kuidas ühes on siis esimeses oli patogeene palju , verelibled olid seal igasuguste kujudega , nad olid kokku klombistunud , teine oli siis , et verelibled olid vabas voos kõik ja patogeene hästi palju vähem , nüüd ma tean , miks see nii oli . et rakud , vererakud , punased verelibled , see siis laengu , elujõuenergia , see on niisugune elektrilaeng ja pluss siis MMS tapab ära patogeenide eest . ma olin tegelikult hästi palju uurinud selle kohta , see ei olnud lihtsalt , et ma tellin netist mingid suvalised pudelid ja hakkan lapsele sisse jootma , et teate , me räägime veepuhastustilkadest , need on joogivee puhastamiseks mõeldud , mida see tähendab ? ma panen tilgad joogivette ja ma joon ära  ja seda ma tegingi . ja see ravib kõiki haigusi ja, ? jaa , see on milles tõesti... , milles see ime nagu seisab , ma selles mõttes , see tundub nii uskumatu , siiralt , anna andeks . see tundubki uskumatu jaa , sellepärast et tõesti , kui sa mõtled vähist Alzheimeri , artriidini , noh , mille vaid , kõik põletikud . et nüüd tulebki mõista , et mida MMS teeb , MMS on , see on ametlik seisukoht , nüüd ma räägin , eks ju , et ta on patogeenide tapja , ta on kõige laiemaspektrilisem patogeensete mikroorganismide tapja , patogeensed mikroorganismid on , eks ju , haigust tekitavad mikroorganismid . selleks teda kasutataksegi arenenud riikides veepuhastajana . sellepärast , et lapsed joovad vett ja vanad inimesed joovad vett ja haiged ja joovad seda iga päev , on ju , ja vesi on vaja kindlasti ära puhastada , on ju . et üks asi , see on hästi tõhus mikroorganismidest puhastaja ja teine asi siis , kui seda on joogivesi , ta peab olema ohutu  ta ei tohi jätta toksilist jääki . mil moel see saab terveks ravida ühte inimest , kes on surivoodil või kellel on 4. astme sügavalt arenenud või kaugel arenenud metastaasidega kasvajate haigus mille , kuidas see ime saab sündida , milles see seisneb ? Et siin tuleb natukene seda aru saada , et me oleme nagu elanud sellises paradigmas , eks ju , meditsiini poolt , et justkui meil on hästi palju erinevaid haigusi ja igal haigusel on siis oma ravim . Asi on tegelikult palju lihtsam , meil on palju sümptomeid , aga tegelikult põhjus seal taga on üsna lihtne , meil on kas kehas midagi üle ehk toksiinid ja patogeensed mikroorganismid siis , kes tekitavad haigusi või meil on kehas midagi puudu ehk siis toitained ja energia . nii , ja kui sa siis teed selle ühe asja ära , et sa koristad ära kehas kõik selle , mis tekitab haigusi
ehk siis raskemetallid, muud olme, toksiinid, viirused, seened, bakterid ja nii edasi. Mis siis juhtub? Need olid haigustekitajad. Võtad haigustekitajad eest ära ja keha tervendab ennast ise. Kuidas ta saab seda teha? Siis ma toon selle näite alati inimestele, et kõigepealt kui eostamise käigus saavad kokku kaks rakku, eks ju? Ja ehitavad, kaks rakku ehitavad üles sinu. Noh, kui teeta sellise süsteemi. Maailma kõik teadlased kokku ei saa aru, kuidas nad seda teevad. Nad ei mõista seda, see on nii keeruline süsteem. Aga need kaks rakku teadsid ja nad teavad seda siia maani. Nad teavad kõike, nad teavad seda, kuidas sind elus hoida, kuidas luua kogu aeg uusi terveid rakke, kuidas sind tervendada. Ja nüüd ei olegi muud teha lihtsalt, et tuleb anda kehale tingimused selleks. Ja see on automaatne programm, see on sisse ehitatud automaatne. Tead, Jaanika, ma ütlen ausalt, ma kogu selle jutu peale, ma muigaks ja ma naeraks. Kui ei oleks mul mõne päeva tagust oma silmaga nähtud nii-öelda pilti sellest, kuidas üks 11-aastane hundikoer, kellel oli suur kasvaja ja kellel oli tagumised elad alt ära, mille kohta väga hinnatud loomarst ütles, et selle koeraga tuleb minna noh, nii-öelda siis viimsetele rahuteedele ja lasta sellel loomal täiesti tuimalt siis nii-öelda süst teha ja ongi kõik. See koer on nüüd seda sama MMS-i saanud nädalaega ja ta kõnnib ja on terve. Ehk et selles mõttes ma ei kutsu inimesi üles seda kõike uskuma sellepärast, et ilmselgelt on seal kuskil veel ka mingi ime. Milles see ime seisneb? Ime seisneski selles, et tegelikult... Miks inimestel seda nii raske uskuda? Miks meile tehakse selgeks, et seda ei ole olemas? No miks seda? See on teine jutt, aga ikkagi, et MMS siis mida ta veel teeb? Et ühelt poolt ta võtab ära haigustekitaja teisteks ju, teiselt poolt ta teeb keha aluseliseks ja haigused ei saa tekida aluselises keskkonnas. Enamus haigusi, aga paranema siis happelises keskkonnas, kus on hapniku vaene happeline keskkond. MMS teeb aluseliseks, pluss lisab hapniku rakkudesse. Nüüd ta teeb veel kolmandat asja. Ta on immuunomodulaator, selle peal on võetud patent. See on registreeritud ravimina. MMS on ravim muideks, pärast räägin sellest. Aga ta on immuunomodulaator. Mida see tähendab? Ta tervendab meie immuunsüsteemi. Ja mida siis see tähendab? Meid tervendab kõikidest haigustest meie immuunsüsteem. Ja nüüd on üks aine, mis tervendab meie immuunsüsteemi. See tähendabki seda, et MMS tervendab kõiki haigusi. Kuna immuunsüsteem tervendab kõiki haigusi. See tähendab sisuliselt seda, et ma palusin sul need kaasa võtta. Et kui sa praegu segad mulle selle kokku, siis on kaks varianti, kas ma olen lihtsalt loll, usun mingist jama ja võin olla vabalt nii-öelda kloorijoo ja järgmisel teisipäeval seda saadet enam ei toimu. Või ma joon ja mul on homme kõik... Kui sa seda praegu jood, siis sa jood lihtsalt veepuhastust vilkadega puhastatud, et nii lihtne see ongi. Aga terveks saamise lootust on, kui ma näiteks haige peaksin olema? Ühe tilgaga sa ei saa terveks, selleks on natuke rohkem vaja, aga mitte väga palju. Üldiselt saabki, noh, mina saan kõik haigused ühe päevaga terveks, maksimum pooltest päeva. Mulle ei ole läinud kauem. Sa julged segada praegu siin telekaamerat ees selle asja kokku ja mulle ja endale klaasi teie. Kujutad, et ma julgen segada veepuhastust vilkad kokku jaa. Meie aeg halastamatult sööb meie intervju aega. Miks sellele kõigele nii palju vastu seistakse? Milles on see asi? Miks ei või inimesed seda siis katsetada, kui selle kõrval on terve lugu? Kui ma kutsuks praegu üles inimesi oma enda saate kodulehele saate järgselt näiteks kirjutama, ärge häbenegi eestlased, kirjutage oma nimi, mina olen see ja see, ma olen proovinud, aitab või ma olen proovinud ja ei aita, see on jama. Kirjutage, avaldage, mis te sellest kõigest arvate? Meil on 6000 inimest MMS-i TMSO gruppis ja pidevalt kuuleb sellist asja, et inimene ütleb, et ma olen olnud siin 3 aastat ja ma loen teie imelugusid ja ma ei uskunud. Ja nüüd jäi ma haigeks ja ma proovisin ja ma ei suuda uskuda, et ongi ime. Kuidas see lapseda, 8-kuune lapseda joob? Sa paned talle seda pipetiga siis tilgutad suhu? Tema jõi kõrrast lihtsalt. Kuidas need inimesed, kes saavad nii-öelda mingisugust väga tugevat ravi, kes saavad ka skeemiaravi või kes saavad mingisugust muud väga tõsist antibiootikud, kui mitte ravi, kui nad otsustavad ühel hetkel, et ei, ma proovin nüüd ka seda MMS-i, siis mida see tähendab? Kui kaua see ravi nii-öelda kestab? Kas see on, ma küsin siis sellise sõna välja nagu, kas MMS on sõltuvus
ravim, ehk et terve püsida, pead sa seda tarvitama elu lõpuni, nagu muidu süüakse muid tablette? Ei, seda üldse mitte. Ei, vastupidi, kuna tema kõrvaldab juurpõhjuse, ehk siis haigust tekitajad, siis sa teed seda nagu ühekordselt ja siis üldis, et sa terveks. Nüüd okei, elu jooksul me kogume uusi toksiine kogu aeg sisse, me sööme valesti, õhk on saastatud, vesi ja nii edasi. Mõne aja pärast me keha jälle natukene saastub ja siis oleks hea, ütleme jälle teha üks puhastuskuur ära. Nii see ongi. Ütleme üks mees, kes mees ja naine, kes iganes, ütleme, kes suitsetab päevas 10 sigaretti või rohkem, kes kord või 2 nädalas tarvitab väga ohtralt alkoholi, kui palju kulub seda MMS-i või kui pikka aeg selleks läheb, et see mees saaks nii-öelda täiesti terveks, et välistada temal näiteks mingi kopsuvähk või maksahaigused või muu asi? No vähkidega on üldse hästi äge lugu, et see on mul lausa lemmik teema lausa, sellepärast, et minu isa, kellel oli 4. vähkidele, anti elamusele juba ainult 1,5 kuuks veel, mis ta pidi asja kokku pakkima ja planeedilt ära minema. Ja noh, ta oli täiesti seisundis, kus ta oli pikali maas ja ta oli põhimõtteliselt luu ja nahk ainult. Et ta oli surja haige ja siis MMS-iga tema sai terveks, ma arvan, umbes 6 ajaga. Ja tema ei ole mitte üksik juhtum, vaid neid on päris palju. Ja nüüd see küsimus, miks ta on nii keelatud teema ja miks on sinust saanud nii-öelda tagurlane, kes on sõna otses mõttes meedias, üks kõik, mis teema kõiganes, sõna otses mõttes muttatambid. Ma tean seda omast käest, mis tunne see on. Ja sinuga on seda sama tehtud. Et miks seda tehakse? Miks sellele niimoodi vastu ollakse? Las inimesed joovad, kui nad tahavad. Mis kloori või mida iganes? Mis kes keelata saab? Normaalses maailmas see nii olekski. Ja normaalses maailmas teaksid ammu iga inimene teaks seda, iga inimene tarvitaks. Aga et meil on nüüd selline süsteem, et meditsiinisüsteem, kus on nii suured rahad, et ma ei oska ette ka kujutada, kui suured rahad need on. See on tööstus number 1 maailmas. Kõige suuremad rahad on seal. Ja millest see meditsiinisüsteem elab? Ta ei ela, eks ju, surnute pealt, ta ei teeni midagi, aga tervete pealt. Ta teenib kõik oma tulu haigete pealt. Ja see ongi süsteem, mis tegelikult toodab haigusi, mitte lihtsalt ta ei teeni haigete pealt, vaid see süsteem toodab neid sellepärast, et nad meditsiinisüsteem, allopaatiline meditsiin, siis mis on meie ametlik meditsiin, kuhu läheb kõik meie meditsiini suunatud raha praegu. Tal on monopol. Ja see süsteem tegeleb, ta on valedele alustele ehitatud, ta tegeleb ainult sümptomitega. Ehk lühidelt kokkuvõttes see tähendab seda, et see tähendaks meditsiini ja ravimitööstusele lihtsalt äriliselt tohutud kahju, kui inimesed saaksid ühele terveks. Kui meditsiin teenib sealt, et ma ainult maskeerin sinu sümptomit. Sul on valu, ma kogu aeg panen siin mingisugust tabletti, annan sulle, mis sul blokeerib valureseptorid lihtsalt ära, eks ju, ja sa ei tea, mis seal all sul toimub. Lõpuks ütleme, sul on liigese vahetamiseni, eks ju, läheb see. Valu tuli ütlema, et seal on probleem, on ju, tegele sellega, aga arst annab sulle tabletti, surub valu alla, on ju, ja lõpuks vahetatakse liiges välja. Ja mida MMS teeb? Ta ei tee seda. Tema läheb juurpõhjuseni. Ta kõrvaldab selle juurpõhjus ära, et siis seal alla ütleme põletik, eks ju, patogeensete mikroorganismide vahamine. Mikroorganismidele, ütleme, bakteritele on vaja süüa midagi, eks ju, neil pole hambaid, siis nad hakkavad sinu kude näiteks toodavad ensüüme, hakkavad seda lahustama. Nii. Ja nüüd see korjab põhjus eest ära, mis saab sinuga terveks saad. Pagan võtaks, sa ei tooda enam raha sellele süsteemile. Jaanika, ma olen südamest tänulik, et sa võtsid selle kutse vastu, et sa tulid ja sellest julgelt rääksid. Aitäh sulle. Kas sa saad panna käe millelegi, mis on sinu jooks kõige püham asi maailmas üldse? Muidugi. Ja saad öelda, vaadates kaameras inimestele, et see, mida sa räägid ja see, mida sa propageerid, on absoluutselt jumalik tõde. Jah, see nii ongi, tõesti see ongi jumalik tõde. Ühel hetkel inimesed kõik ärkavadki sellele, saavad aru, kuidas neid meedia on petnud, kuidas tegelikult meil valitsusorganid on petnud. Ärme lähe negatiivseks. Ärme ei lähegi negatiivseks, aga see on karm tõde seal all lihtsalt, et praegusel hetkel, kui me sinuga räägime, siin eks ju inimesed surevad on ju haiguste kätte, kannatavad on agoonias, mis kõik eemaldatakse organeid, keha osasid, eks ju, ja teised inimesed, kes on sellest teadnud, on ennast tervendanud nendest samadest olukordadest. Kas sa ei arva, et kõik peaksid teadma sellest? Kui mina arstile, kui arst nägi, mis oli juhtunud 4 päevaga minu lapsega ja küsis, et kuidas on juhtunud, ma räägin teile, ta ei tahtnud kuulata, ta viskas mind kabinetist välja. Ja mina mõtlen, et arst peaks tahtma ühte asja kõige rohkem maailmas, et lapsi aidata. Ükskõik, mis vahend see siis on. Ja me räägime veepuhastajast. Aitäh sulle, Jaanika. Aitäh siia saatesse tulemast. Head vaatajad, seesugune sai täna see jutuajamine. Ma väga loodan, et see jutuajamine sellel teemal ei saa selliseks, et seda pekstakse ainult ühte väravasse.
küsigem neid küsimusi, laskem nendel inimestel, kellel on midagi rääkida, nendel teemadel kaasa rääkida ja arukas vaidluses või mis iganes üksteise argumentid ära kuulamises võib sündida tõde, millest meil on kõikidele palju rohkem kasu kui lihtsalt millegi väga sügavas varjamises või selle mutta tampimises ja materdamises.